Umuna la unay, shout out ken ni kabsattayo nga Austin Taguba ken Butirog Turogi. Salamat ti inkay panangtarabay. Ti napalabas, kalpasan ti graduation da Tamar, Gab ken Hidon, napanda idiay dagus ni Gab, ta idiay ti pakaangayan ti selebrasion. Sabali ti panagsarita ni Hidon ken ni Gab, ngem ammo lattan ni Gab ti gapuna. Nasakit ti nakem daytoy gapu ta kadakuada a tallo, ket isu ti kababaan iti pammadayaw a naawat. Kinasarita ngarud ni Tamar ni Hidon, ket dina patien dagiti imbaga ni Hidon maipapan ken ni Gab. Nupay kasta, saanen nga inkankano ni Gab dayta a banag. Naglabas pay ti bulan. Kanito manen tapno ag-enrollda iti kolehio. Nagsarita ti agama a Manayon ken Gab, ket binagbagaan ni Manayon daytoy maipapan iti panagpapagayamda kada Hidon. Ita, gagayyem, adtoyen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng! Ammok a dikay agkinnaawatan no dadduma ken ni Hidon. Ngem saan a rumbeng a makiapaka kenkuana. Liklikam ti apa, anakko. Wen, Ama. Saan a rumbeng nga agapakayo gapu ken ni Tamar. Wen, Ama. No adda madi nga aramiden ni Hidon kenka, saanmo nga apaen. No di ket ibagam ketdi a madi ti ar-aramidenna tapno mabaliwanna. Wen, Ama. Ala ngarud, anakko. Isaganamon dagiti awitem nga agpakabisira, ta itulodka. Maymayat no ita ta nasapa pay, ket addakan idiay dagusmo. Gab, dakkelkan. Agkolehiokan. Ket ipangpangrunam ti panagadalmo, a? Saan koma a di agar-arem ti ar-aramidem. Wen, Auntie. Ay, nalinaya. Bay-am kadi latta ta agarem ni Gab. Gagangay dayta iti baro a kas kenkuana. Nangruna ta nagtaer. Immala ngamin kaniak nga apongna. Ania? Ay, saan a. Nasken nga ipangpangrunana ti panagadalna, Uncle. Sika ketdi met, Linaya. Saan a bale, ta dina met baybay-an ti panagadalna. Saan kadi, Gab, apo? Wen, Apong. Aw, makitam, Linaya. Ay, basta, agadalka a naimbag, Gab. Diak kayat a dayta panagaremmo ti in-intunarem. Wen, Auntie. Ket, nakasaganaka kadi nga agpakabisera? Wen, Auntie. Gab, apok, alaem tay nateng a pinurosko idi kalman a para kenka, a? Ilakom idiay kabisera, ta isu pay a pagaremmo. Ni Uncle met, ta ipilitna. Unaykan aya, Linaya. Seriosoka la unay. Angawko la daydiay. Ala, apok, saanmo a liplipatan a bagkaten tay nateng, a? Wen, Apong. Gab, naka-enrollkan? Wen, nalpasen. Uray dakami ken ni Hidon. Naka-enrollkami metten. Kinamaestro ti in-enroll ni Hidon. Ta tuladennak kano. No ania ti kayatko a ragpaten, kasta kano ti kayatna. Nasayaat no kasta. Ala, intan, Tamar. Naka-enrollta metten. Ha? Umaykan, ta agdalusta pay idiay dagusmo. Tulonganta ni Pangulo Gunday. Umayka, Gab. Sumurotka kadakami. Saanen. Dakayo lattan. Umayakto laengen sumarungkar. Adda ngamin ni Ama idiay dagusko, ket ur-urayennak idiay. Nakadalosakon, Tamar, anak. Dayta laengen agluto ti aramidek. Dakamin ken ni Tamar ti agluto, Pangulo Gunday. Ta ammomi a nabannogka a nagdalus. A, sige, agyamanak, Hidon. Sige, Ina. Dakamin ti agluto ken ni Hidon, ta aginanakan. Ay, wen, anak. Ngem naimas kadi met laeng ti lutoyo? Wen met, Ina. Diak ammo ti agluto, Pangulo. Ngem nalaing ni Tamar. Isu a masiguradok a magustuam ti lutuenmi. Sika ni Singban, saan kadi? Ay, saan, Manang Damay. Siak ni Suan. Dinak gayam malagip. Mano ti tawenmon? 74-kon a. Ay, siak, baketakon. 99-kon. Ngem kaasina, saanak pay laeng a nagsaksakit. Isu met la gayam a nakaparparagsitka pay laeng, Manang Damay. Napigsaka pay laeng. Ket nagasatka, ta adda dagiti mangay-aywan kenka a tangtangdanan ni Pangulo Gunday. Wen a, ta diay aso ngamin, kinagatna metten diay upa, ket nagadu pay ti piekna. Ay, sabali ti panagawatmo iti imbagak, Manang Damay. Ta aso metten kada upa ti ibagbagam. Talaga nga agtulengkan. Kasta talaga siguro ti pagturonganen dagiti baket a kas kadatayo. Asino ti bakes a kunam? Baket, kunak, Manang Damay, saan a bakes. Nangngegko, saanak a tuleng. Nakapigpigsa ti panangibagam. Ay, ala, Manang Damay. Innakon a, immayka la sinarungkaran. Innakon. Papanamon, Singban? Saan a siak ni Singban. Siak ni Suan. Umayka. Agpagnapagnata, Singban. Kayatko ti magmagna. Ala, sige man laengen. Kuyogenka nga agpagnapagna. Kasano ngaruden, anakko? Panawankan ditoy dagusmo? Wen, Ama. Ala, agan-annadka, ken liklikam ti apa. Wen, Ama. Ken igaedmo ti panagadalmo, ha? Wen, Ama. Ket no adda parikutmo, agawidka a dagus idiay sinamar, ket ipakaammom kaniak. Wen, Ama. Ala ngaruden, anakko. Nagbiit ti panaglabas ti aldaw, Linaya. Kabulanamon. Wen, Siampak. Nasken a sarakek ni Nana Singban, ta isu ti mangpaanak kenka. Mapanak idiay sinamar ita met laeng. Sige, ket agannadka iti dalanmo. Dumagasak ken ni Pangulo Manayon. Agpakadaak kenkuana. Sika gayam ti sangailik, Siampak Barok. Nana Singban, kabulanan ita ni Linaya. Ket kayatko a sika ti mangpaanak kenkuana. Ala, no dayta ti kunam, Siampak. Umayak idiay sinamar. Agyamanak unay, Nana. Agpakadaak ken ni Gunday, ta sumurotak kenka idiay sinamar. Napigsa ti panagkugtar ti ubing, Linaya. Wen ngarud, Nana Singban. Nasaranta ti ubing. Ket kasla kayatnan ti rummuar. Uray siak, Nana. Kayatkon a makita ti anakko. Wen, agkitakayonto met laeng. Nagbiit la nga urayen dayta. Ket panagkunak, Linaya, babai ti anakmo. Ha? Kasta kadi, Nana? Kasta ti pattapattak. Babai ti ipasngaymonto. Ania metten, Pangulo? Addata manen ditoy uma. Manon a tawen a kastoy ta. Naumakon. Agum-umata lattan. Saankan nga agreklamo pay. No dita aguma, saanta a mangan. Isu a dikan agreklamo pay, Akling. Inaldaw nga agmulmulata, Pangulo. Naumaakon. No naumakan, mabalinnak met a panawan ket. Idi koma pay laeng nga inaramidko dayta, Pangulo. Ngem maasianak kenka. No panawanka, asino ngay ti kadkaduam? Akliw. Isu a saanka a panawan, Pangulo. Nangruna pay ita, ta agpilay-pilayka. Agpaparawka pay. Siak ti katulongam. Nasayaat met, Akling, ta nagbalinka a napudno kaniak nga agingga ita. Dagiti kakaduam ket pasurot itan ni Gunday. Baybay-am latta, Pangulo. Wen, talaga a bay-ak ida. Ta inton agsubliak a pangulo, dusaakto amin ida. Idi, kunam a dimo kalikaguman ti agsubli a pangulo. Ita, kayatmo gayam ti agsubli a pangulo? Naamirisko a maymayat no panguloak. Iti kasta, agsubli dagiti sigud nga agtamed kaniak. Ni Gunday itan ti kaykayatda. Ket pulos a didaka inasitgan a kinumusta. Saan a bale, ta amin a nangtallikud kaniak a pasurotko, ket dusaakto. Mapasamak ngata dayta, Pangulo? Apay ketdin a saan? Ket babaen dayta iti tulong. Ha? Kasano ngay, Pangulo? Basta makisinningedka kadagiti mannakigubat ti saguday. Makigayyemka kadakuada. Iti kasta, nalakanto ida a mallukoy. Ania? Allukoyento ida a siak ti agbalin a pangulo. Ket ibagamto kadakuada a mas doblento ti kinaimbag nga ipaayko kadakuada ngem ti ipapaay ni Gunday. Wen, Pangulo! Kasta ngarud ti aramidek! Nasken a lalaingem ti agpammarang a nasayaat. Iti kasta, nalaklakam ida a maallukoy. Wen, Pangulo! Nadammay, adtoyen ti kanam. Mano tawenmon? 34, ina. Siak, 99-kon, ngem pulos a diak nagsaksakit. Wen, ammok dayta, ina. Diak pay pulos napuotan a nagsakitka, nga uray iti naminsan. Isu a bilibak kenka ta napigsaka latta. Nga agingga ita, a 99-mon. Mano tawenmon? Ubingak pay, ina. Siak, 99-kon, ngem pulos a diak nagsaksakit. Wen, ina, ammok dayta. Ala, mangankan. Amangan no mabisinka. Ayan ni Tamar? Adda idiay kabisera, agad-adal. Ammom daydiay nga apok. Ipatpategko unay. Intarayko idi gapu ta dangran ni Kulig-aw. Ina. Daydiay a Kulig-aw, maituredna a patayen ni Gunday. Ha? Ngem naglaing ni Gunday. Nagbiag ket pinarmekna. Ammom, uray matayakon, saan a bale ta dakkelen ni Tamar ken pangulo itan ni Gunday. Ina. Ina, arakupenka man. Apay nga inarakupnak? Ipatpategka unay, Ina Dammay. Ket aywananka, agingga sibibiagka. Saanka a baybay-an. Kayat a sarungkaram ni Tamar ditoy dagusna, Gab. Isu a mabalin kadi, agawidkan. Apay a kastaka metten, Hidon? Gapu ta diak kayat nga asitgam ni Tamar. Ta apay? Damagem kadi pay laeng no apay. Agpapagayamtayo, Hidon. Apay a kasta metten ti ugalim ita? Rumbeng kadi pay a sungbatak dayta? Adtoyen ti meriendatayo. Idissok iti lamisaan, ha? Oh, apay kadi a kasta ti langayo? Seriosokayo unay a. Adda kadi parikut? Awan, Tamar. No kasta ngarud, agmeriendatayon. Kumusta metten ti panagadalmo, Gab, anak? Mayat met, Ama. Ket kumusta met ti panagpagayamyo kada Hidon ken Tamar? Nasayaat latta, Ama. Maragsakanak a makangngeg iti dayta. Pangulo! Pangulo! Ni Linaya, aganakan! Aganaken ni Antim a Linaya. Nagsakit. Anusam, Linaya. Kasta ti aganak. Madamdama pay. Rummuaren ti anakmo. Linaya, addaak laeng ditoy abaymo. Rummuarka. Adda diak makaanak no makitkitaka. Ala, rummuarka pay laeng, Siampak. Siakon ti makaammo iti asawam. Oh, wen, Nana Singbal. Rummuarak ngaruden. Sige pay, Linaya. Yeddekmo pay. Sige pay. Ay, adda ita. Rimmuaren. Rimmuaren ti anakko, Nana. Rimmuaren. Pangulo, nangngegko ti ibit ti maladaga. Nagpasngayan ni Linaya. Wen, Siampak. Umunegakon, Pangulo. Ammom, Gab, anak. Kasdiayak met karagsak idi impasngayna kadaydi inam. Ama. Saan a mailadawan ti kinaragsakko idi. Naragsak gayam ti agbalin nga ama? Pudno dayta. Ala, umayka. Mapanta iti balay da Siampak. Ta kitaenta ti impasngay ni Antim a Linaya. Na. Ay, nagpintas a maladaga ti impasngay ni Linaya. Gab, apok. Wen, Apong. Ay, addan adingmo. Ay, na, Gab, rimmupa kaniak. Ha? Wen, Apong. Basta napintas wenno nataer, immala kenka. Wen a, kas kenka, apok. Immalaka kaniak a nataer. Wen, Apong. Ay, na. Pagsalan. Nakapasngay kadin ni Linaya? Ay. Wen, nagpasngayen. Babai ti impasngayna. Ay, umaymi man sarungkaran ti anak ni Linaya. Nasken nga agselebrartayo. Kulidaw, inka mangukod iti dingngoenmo a maparti. Ay, madagdagus, inay. Innak mangtiliw iti adu a manok, ken adda pay tay kaldingko. Saanen, Kulidaw. Adda met tarakenko a maparti. Kababain met kenka. Ay, awan ti rumbeng a pagbainam, Bangsalan. Umayka, Gab, apok, ta tulongannak. Ah? Wen, Apong Kulidaw. Kablaawankayo nga agasawa. Addan anakyo, ket babai. Naragsakak, Nana Singban. Naragsakkami nga agasawa, Nana Singban. Ket agyamankami kenka, ta pinaanakmo ni Linaya. Wen, awan aniamanna. Dayta ti akemko ditoy lubong, ti tumulong iti agkasapulan iti tulongko. Kamaudiananna, addan anakyo, ket maragsakanak para kadakayo, Linaya, adingko, ken Siampak. Ay na, agpartitayo iti dingngoen ni Kulidaw. Agselebrartayo kano. Wen, napanda inukod ken ni Gab ti tarakenna a kalding ken dagiti manokna. Oh, kasta kadi, Nana? Wen, isu a mismo ti nangidiaya a mangpartitayo iti dingngoenna. Agyamanak no kasta. Ala, tulongantayo ni Tata Kulidaw nga agparti. Agyanka ditoy balayyo, Siampak. Ta asikasuem ti kasapulan ti asawam. Wen, Pangulo. Ne, kabalio daydiay, a. Addakami! Oh. Dagiti agina. Mabiit laeng. Innak ida kitaen. Rimmuaren diay adingko. Wen, Tamar. Auntie Linaya, ania ti nagan dayta adingko? Malta. Ha? Malta? Wen, Malta ti naganna. Gapu ta agbalinto a natured a kas ken ni Malta. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng!